Chwng agi matosongni khugo khwnao, gan khwnao, chwrai phuru chwng last ma thayalai, thayalai je andolon. Chwng bwle aswk thayalai je andolon, o andolon bo bul, sabo andolon khaiya bo, o jora jara neta hwnjanai rok. O jora Tiprasa neta rok, chwng last ma thayalai nai andolon khaiya khe, chini oro chwng minority wngkha khe chwng majority, chini agoro political power, chini agoro joto kichu khomota, chini kok kunu kwmaglak khamo. O andolon khano chwng tini ses wng thangkha, chini laibuma kwrwk kwrwkha kwmaui chini borok minority wngwi tabuk microscopic minority na simi se chwng naising tongsu. Omo hai jaga soikha. A bagwino tini bubagra tini bachai ma phaikha abono phiyokna bagwi. Omo hai laibuma tai chwng khaiya. Aphuru chwng chini Tripura hao buino tologwi se mai chai andolon khaio. Tini chini bubagra bini borojak chini Tiprasano odhikar na bagwi mai chai andolon khaio. Baksa baksa abono social media wngthung kwbang jaga mora drama natok hinwi sao. Natok tamo hwn, natok aboya. Natok, Nripen Chakraborty je mai chai andolon khaimani, abo se natok. O tini je hunger strike khaimani abo wngkha, Tiprasani odhikar kiphilwi mana bagwi, permanent solution mana bagwi. Nwng lachiya da je sanai rok? Lachiya da? Social media kok sawi, jodi no dopha yok soi mankha khe, onini borok jotono yago mobile tongwi jotono social media swiwi dopha yok sama rima khabai si. Social media nogo achugwi, kun somoi dophani yok sama manwi maya, practical mangnai hai si. Practical mangnai, choba ma phainai, kwbangma borok abono tini chajagwi kok sai tongo, nokno sana muchungo. Abo nini bagwino Maharaj tini mai chaiwi andolon khai tongo, nwng lachiya da? Nwng lachiya da? Nwng tini o andolon phaiwi jogdan na nangmani, tini nukjakya. Nukjakya. Tini o jaga o Maharaj, tini sa o jaga flag use wnglak, oro Tiprasani andolon, thansani andolon. Phiya ba sana muchungo. Tini bubagra, tini 1949, 15 October, India bai merger wngkha, chwng sadin Tripura tongmani. Sadin Tripura tongmani. O jora chini bubagra, chini uansukmani India bai merger wngkha khe, omo khe chini bubagra je bosong India bai jug wngkha, jani chini borok raj poribar, chini Tiprasa safeguard ni bagwi, bini odhikar kwmaini bagwi je merger wngmani, tini aboni bagwi tini Maharaj mai chai ma tong. India bai merger wngmani, chini Maharaj mai chai bini odhikar sana bagwi da India bai chini merger mansi. Abono ma tini bujina dorkar, kendro sorkar, Bharat sorkar bujina dorkar je nono asawi oroni Maharaj, oroni chini agini chini Kanchanpurma Devi, jebebe merger wngkha India bai, bini proja, bini safeguard ni bai khaimani, phiya ba abo dangkha. Tini o poribar, tini mai chai andolon khaima tongo, bini proja Tiprasani bagwi. Tini India government sana muchungo, Tiprasa thansa wngkhe, Tiprasani phan, tamni chwng phunani jora sokphaikha, miya saima kwmai se, miya jotoni ringya khe saima kwmo, Tiprasani phan tamno hwnai se. Tini joto Tiprasani sana muchungo, oro joto phai sana muchungo, oro chwng mai masa thwng, masa thwng, kaham khe ma tong thwng, hok khui phano, chwng choba bubagrani kok sobai chwng ma tongnai. Khorang tisai ma tongnai, o kok se nono sana muchungo. Tino da chwng tongthok ta rwbai phaiya, chwng oro sudu ekta namo, chini permanent solution hai se. Tini joto borok kwbangma kok sanai, bono chwng somaj theke bar ma khainai se. Nini jati gusti ni logi tongla, jephuru Tiprasa joto borok thansa wngwi chini kogo, nwng aphuru biyang sanai. Nwng sano mwkhang phunuknai. Tini chini ni bagwi chini kok tongo bubagra. Nwng bono hamya sawi thansa swbainani. Nini political phaida ni bagwi, nini sak sak subida bagwi, tini oro nini chupka tong glak, Maharaj ni biruddhe sakang glak. Jeta kubui, jeta nini manthai bai kok sakhe, oro nwng logi na nango. Tini omo hai nukjakya. Aboni joto takhuk, joto bukhuk hatani phainai sana muchungo. Chwng kosono kosto yawi ma tonglainai. Chini last fight, chwng logi ma lainai bubagrano. Chwng bubagrano logi riya means, chini dabi hachal wngthaka. Chini dabi hachal wngkha means, Tiprasa dongso wngkha. Tiprasa, tini se wngthanaikha. Abono mwthangna bagwino bubagra, tini chwngno choba khai, nono ano logi san tongo. Sana muchungo, laibumani kok, chini bubagra, chini bongso choba khaiwi, judo khaiwi phiyaba hariyakho. Judo khai harimani chini itihas o kwrwi kho, laibuma kwrwi kho. Phiyaba chini choba tabuk se chengwa hai se. Tiprasani choba suru wngkha, Tiprasani choba agi itihas o laibuma sijak tongo. Kesa ni yakho kwplai wngmani. Chini kwplai wngwi je chini choba laibuma tongmani, abono chwng jani nangnai. Chini choba tabuk chengkha, chini choba laibuma sijak tong chwng chengya kho, tabukni je main choba, abobo chwng kwplai nangnai. Abono thansa khaiwi jotono bubagrani sipai no uansuknai, chwrai theke, bwrwi theke, bura theke, student pori tongnai theke, nono bo uansuknai, chwng ekjon bubagrani soinik. Chwng ekjon rajani soinik, chwng jotoni prostut, chini laibuma o, chini thwi o, kechen thwi kwrwi kho, phiyaba o thwino ma mwthangnai. O thwino muitu ma khainai, chini thwi, kecheni thwi ya, kwlbaini thwi, o chobano chwng jekbar kwbai kha thangnai, o uansuk ma tongnai se. Nono sana muchungo, tini bubagrani, o hunger strike, abono chwng success khaiwi, chini Tiprasa tongnani, bubagrano phalnani, bubagra tini kabjak, bubagra kabjak, bubagra sanbai kap, nini ani bai kabo, abo nono sana muchungo, joto thansa khaiwi, kosono kosto yawi, choba tongnani bagwi hai se. Nangkoro tonglainai, chini khoma sok kaham sok tonglainai, kaham sok bai hwnkha khe chwng oro choba khainai. Kha khai norok jotono kha nangjak, norok bwkhao kubui no choba khainai phaimani, choba ready tongdi, jekunu somoi choba wngnai, choba kwplai wngnai jat khe uansugwi ma tongnai. Tini abai sanmo tong joto.